Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 Nauhawng nihnih zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Palawa peng ah sac ralhrang a zaammi commander pahnih tel in ralhrang 15 an tlaih hna. Pakapha hriamtlai phu nih CNO, CNDF an kah hna. A thimi le hliamtuar an um. Melauchang khua um sac sakhan luhhnawh in an kah. Ralhrang paruk an thi i meithal zun thum an lak. Seiphiu ah sac nih zarkhat chung in tualchung mi pali an thah hna i midang panga an tlaih hna. US F-16 jet fighter pakhat cu South Korea thlanglei hmunram rili kam ah a tla timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Palawa peng ah sac ralhrang a zaammi commander pahnih tel in ralhrang 15 an tlaih hna. Chin ramkulh Palawa peng ah a zaammi sac ralhrang ralbawi pathum tel in 15 an tlaih hna tiah CDF Dai chung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. January ni 30 ah Chin ramkulh Palawa peng CDF Dai nih humhakmi hmunram chungah a um kalmi sac ralhrang ṭamma 11, Khamaya 217, 376, 538, 220, 219, 38, 587 le 908 chungin a zaammi sac ralhrang ralbawi bo hnih, bo thum le officer telchih in 15 cu mizapi ralkap nih an tlaih hna tiah theih a si. Tlaihkhih tongmi sac ralhrang cheukhat hna cu hliamhma he an si caah kahdohnak hmun in a zaammi an si lai kan zumh. Culak ah mi cheukhat cu ralthuam zeihmanh i ken loin a zaammi an si caah sac ralhrang a chuahtakmi an si lai zong kan zumh chih. Kanmah lei tu nih din ei le hnipuan fanh eih kan bawmh hna tiah CDF Dai General Secretary Salai Ibex nih a chim. Sac ralhrang tlaihkhihmi hna chungin hliamfak tuarmi pathum le hliamfak lo deuh tuarmi pahnih hna cu CDF Dai nih ṭha tein an zohkhenh hna. CDF Dai nih a humhakmi ram chungah February nikhat in nili tiang hmunhma zohfelnak le thianhlimnak kan tuah lai caah umkal luhchuah le chawletthalnak kan tuahpiak hlah u tiah CDF Dai nih tualchung mi sinah theihternak an tuah. Pakapha hriamtlai phu nih CNO, CNDF an kah hna. A thimi le hliamtuar an um. CNO, CNDF hna cu Kawlrawn lei khual an tlawnnak ah Tamu Pakapha hriamtlai phu hna nih an mawṭaw an rak kah hna caah minung pakhat a thi i hliamtuarmi zong an um tiah theih a si. Tamu Pakapha hriamtlai phu nih hin zeiruangah CNO, CNDF hi an kah hna timi thawngfiang cu theih a si rih lo. Lungmali Post nih thawngfiang langhter khawhnak dingin kaphnih pehtlaihnak a tuah lio i pehzulh in thawngthanhnak tu kan tuah ṭhan te lai. Melangchang khua um sac sakhan luhhnawh in an kah. Ralhrang paruk an thi i meithal zun thum an lak. Taningtari ramṭhen Palo peng Melangchang khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang sakhan cu luhhnawh in an kah caah ralhrang paruk an thi pinah meithal zun thum an lak tiah Meh pengkomh Battalion 1 chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. January ni 30 zing suimilam 5 le cheu tluk ah Palo peng Melangchang khua ah umhmun khuarmi Pyusawṭhi le sac ralhrang hna sakhan cu KNDO, PRDF le ṭangṭi phufonh dang hna nih luhhnawh in an kah hna tiah theih a si. Kahdohnak a dih hnu zing suimilam 8 tluk ah sac ralhrang sakhan cu mei in an khanghpiak hna caah Pyusawṭhi le sac ralhrang hna cu sakhan chuahtak in hmundang ah an zaam tiah kan theih. Cu hnu tlawmpal 8 le cheu tluk ah sac ralhrang thazaang chek ding in Meh khuapi lei ah a rak chuakmi ralhrang cu Melangchang khua ah an lut i Mi-2 helicopter in mipi ralkap hna umnak hmun cu hriamngan in a kah caah mipi ralkap chungin hliamtuarmi an um. Kahdohnak hmun ah sac ralhrang paruk an thi, meithal zun thum an lak. zing suimilam 10 tluk ah kahdohnak hmun in mipi ralkap hnu an kir tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap phufonh hna cu Palaw PDF, Meh pengkomh Battalion 2, KNDO le PRDF ṭangṭi phufonh dang hna an si tiah Khatit Media nih a langhter. Hlei-Phyu ah sac nih zarhkhat chungin tualchungmi pali an thah hna i midang panga an tlaih hna. Magway ramṭhen Seiphyu peng ah sac ralhrang nih zarhkhat chungin tualchungmi pali an thah hna i panga an tlaih hna tiah tualchungmi hna nih an chim. January 22 ah Seiphyu peng Thipin khua ah sac ralhrang nih tualchungmi pali an thah hna tiah We Love Seiphyu hriamtlai phu nih an chim. Cu bantuk ṭhiam in January 22 ah sac nih Ngachin khua ah inn 18, Cipin ah inn hnih le January 28, 29 khan Cuntaw khua ah inn 26 cu an khanghpiak hna tiah We Love Seiphyu hriamtlai phu nih an langhter. January 22 ah Cipin khua tualchung mipi panga hna cu ramtang thing an hlamnak ah sac ralhrang nih an rak tlaih hna i atu tiang an chuah hna lo tiah tualchungmi nih an chim. Tanta khua ah sac nih Tamu peng Palapha ralkap pathum an kah thah hna. Sagaing ramṭhen Tamu peng Panta khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang nih Tamu Palapha mipi vengtu ralkap pathum cu an kah thah hna tiah theih a si. Palapha ralkap pahnih hna cu an putar nih a thihtak hna caah Phunne khua ah an tlung. Midang pakhat hi chungkhar sinah chikkhat tlawng dingin a tlungmi a si tiah Tamu peng Palapha chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. January 28 ah Palapha mipi vengtu ralkap pathum hna cu cunglei ṭuanvo ngeitu hna sinah nawlnak ca an lak i January 29 ah an khua lei tlung dingin an i thawh tiah theih a si. Caan zeimawzat hnu tiangin sakhan an rak kir ṭhan ti lo caah ṭuanvo ngeitu hna nih an chungkhar hna sinah pehtlaihnak an tuah colh nain an kir cangnak kong tu an rak chimh hna. Tamu peng Palapha mipi vengtu ralkap pathum hna cu January ni 30 ah Panta khua umhmun khuarmi sac ralhrang nih rak tlai in biahalnak an tuah hna i an rak kah thah hna tiah theih a si. Minchiam peng ah sac ralhrang drone in bomb an thlak hnawh hna caah ralhrang pahnih an thi. Mandalay ramṭhen Minchiam peng ah kahdohnak operation tuah liomi sac ralhrang hna cu cunglei drone in bomb an thlak hnawh hna i ralhrang pahnih an thi tiah Minchiam pengkomh Battalion 27 Revolution in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. January ni 31 zing suimilam 11:40 tluk ah Timpun lamṭhen ah chekhlatnak tuahmi sac ralhrang hna cu cunglei drone in bomb an thlak hnawh hna caah ralhrang pahnih an thi tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi mipi ralkap phufonh hna cu Major Guerrilla Force Minchiam peng Pakapha, Minchiam pengkomh Battalion 27 Revolution le Myatta PDF Tiger Brother hna an si tiah an langhter. Pongna peng chung i kahnak ah sunghnak fakpi a tongmi sac nih Sakongboh khua an khangh. Rakhine ramkulh Pongna peng chung kahdohnak ah fakpi in sunghnak a tongmi sac ralhrang hna nih Sakongboh khua an khangh tiah theih a si. AA ralkap le sac ralhrang karlak kahdohnak ah sac ralhrang lei nih sunghnak fak tuk an ton caah January ni 31 zinglei ah Minkan tiva i tilawng lei sac ralhrang hna nih Sakongboh khua an khangh hi a si tiah AA lei nih cathanh an chuah. Cu bantuk ṭhiam in Sittwe khuapi ah umhmun a khuarmi palik number 12 battalion le ti ralkap tilawng in khuachung ah hriamngan in voi 100 kheng an vun kah chih tiah theih a si. Pongnacun peng Angmi kong khua zong ah AA le ralhrang hna i kahnak a um ṭhan caah Angmi kong, Aidin, Tangkaw khua hna in khuami hna nih an khua an chuahtak hna tiah Mang News nih a langhter. A cunglei thawngpang he pehtlai in sac ralhrang lei media a simi Myawaddy News nih hi thawngpang hi thawng dik lo a si tiah an langhter ve. US F-16 jet fighter pakhat cu South Korea thlanglei hmunram rili kam ah a tla. January ni 31 zing suimilam 8 le 40 tluk ah Jeonbuk ramkulh Kunsan Air Force sakhan pawng South Korea thlanglei hmunram rili kam ah US F-16 jet fighter pakhat a tla tiah Yonhap thawnglaknak nih a langhter. US F-16 jet fighter khaltu pa cu vanlawng chung in a zuan manh caah hliamhma zeihmanh a tuar lo tiah a langhter chih. Vanlawng khaltu pa hi a cungah thil pakhatkhat a cang sual lai ti an phan caah zing suimilam 9 le cheu tluk ah sii-inn lei ah an kuat tiah Kunsan Air Force Base website nih a langhter. Hi kong he pehtlai in US Air Force nih South Korea sin ah lunglawmhnak biachim in vanlawng a tlami kawl hawl ding in ka ralkap ka thlah hna lai tiah a chim. Thil umtuning ṭha tein hlathlainak tuah a si hlan paoh cu a konglam zeihmanh kan langhter rih lai lo tiah a chim chap. France ram ah duhlonak langhter in lam a zawhmi lo ngeitu hna minung 100 tluk an tlaih hna. France ram Paris khuapi rawldawr pakhat hmai ah duhlonak langhter in lam zawhmi lo ngeitu hna minung 100 tluk cu ṭuanvo ngeitu hna nih an tlaihkhih hna tiah theih a si. Billion 12 caah din-ei phawtzamhnak hmun a simi Ranggi ah a bu in lo ngeitu hna duhlonak langhtermi hi kan cohlanpiak kho hna lo tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Ṭuanvo ngeitu palik hna nih duhlonak langhter in lam a zawhmi lo ngeitu minung 91 an tlaih cang hna nak kong an chim. Lo ngeitu hna nih an duhmi cu lo chung in a chuakmi thlaithar tam deuh in zuar khawhnak ding le supermarket ah din-ei kuat tawnmi cu ngolter ding in an i zuam. Lo ngeitu hna hi ṭuanvo ngeitu palik an phak hlan ah chawdawr kip ah kal in buainak zeimawzat an siamhnawh hna. Culak ah minung 18 hna cu motor lampi an kham hrahram caah palik nih traffic law phunglam ning in an tlaih hna tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.